Bueno, nos llegó un pedido de Starbucks, no sabemos, vamos a ver qué es. Stephanie, sí, es para una mujer, entonces vamos a recogerlo a nombre de Stephanie. Stephanie, buenos días. A nombre de Stephanie, por favor. Son 4 artículos, correcto. Listo, hermanito, tu frappuccino. ¿Le tomas tantito y te sirvo el resto? Sí. École, ¿cuál? Ay, güey, Aquí tienes, sí, qué carnal. rico. Va, gracias. Oye, ¿y el pana cómo lo tienes? 7 varitos, el que gustes, hermano. Ah, huevo, va, sí.